Nath rhywun dweutha fi the other day bod band ni bach yn avant-garde. O'n i fel, okay. I gwrando arni ar record, mae cyneuon ni'n eitha trwm a eitha punky o whatever. Ond pan ti'n troi lan i shows ni a ti'n gweld mae just y tri ohonyn ni, mae pobl fel, who is it, you know? Dros y blynyddoedd diwethaf, ni jyst yn kind of gweithio mas beth oedd sŵn ni. Ni'n hoffi wneud lot o sŵn. Dechrau dod mas, dechrau dod i mewn. 12 nos wyt ti adre eto. 12 nos a ti'n dechrau crio. Dau mam bach yn mynd am dro yn y coed. Neb yn ei ddilyn, neb yn poeni, neb yn becso. Mae'r gwagle yn dibben yn dechrau chwyddu. A ti'n dechrau dyfaru o le gys di dy enni. Tori bach gas yn dysgu fi sut i gweddi. Tori bach gas yn gofyn am rhyw maddeiant. Tori bach gas yn gadw fath o foddhad. O, wel gyda fi. Cerdais i dy ti, mewn ddinas am gys di tywod. Cerdais i dy ti, yn
adre. Does dim byd yn gymaru, does dim byd o le. Ceisiau fod yma